Nyob zoo, hnub no yog vas thib 29 yom, lub 8 hli ntuj. Zoo siab hnub no kuv tuaj txog rau sab qaum teb no, kuv coj nej los saib ob tug nyuj nyob hauv no na, seb yog cov nyuj twg yom. Ib txwm nrov koob nrov npe dhau los na cov nyuj no no, coj nej mus saib seb nej puas tseem nco qab tau lawm na. Tus nej pom ntawm no yog tus nyuj Aa nyob nram 52 na, uas yog Nom Tsheej Yaj nyob rau sab qaum teb no yuav los lawm yom. Tus no yog tus nrau thaum 2018 19 ntawd no peb caug nram Nas Xiaub es nrau nrog Nyuj Txwj Kim na, es tau swb Nyuj Txwj Kim lawm, los nyob rau sab qaum teb no lawm, yog los nyob ntawm Nom Tsheej Yaj na. Tseem zoo nkauj kawg, los pem no yeej tseem nrau kawg nkaus na tus no. Muaj ib co tej zaum tsis paub, tab ib co yeej tseem paub tias tus nyuj no tseem yog tus twg yom. No yog tus nyuj Aa 52 na, uas los nyob rau sab qaum teb no nws kuj yog tias coj xub kawg thiab tseem pem no ob rab kub rov qab plim plim li qub lawm. Los pem no yuag zog lawm, tsis tshua du li thaum nyob nram Vias nrad na. Zoo nkauj kawg li. Los pem no lawv kuj muab tso nrau ib ob nplua thiab kuj muaj zaum yeej zaum swb thiab. Loj tas zog na tus nyuj no. Loj thiab kub zoo tiag tiag. Zoo nkauj tas zog. Yeej tseem zoo nkauj mus no thiab. Nyob pem no yog muaj tus phim los yeej tseem tso thiab. Ho cov nram Vias tej qhov txhia qhov chaw sab qab teb nrad los yog tias lawv muaj tus phim los yeej tseem cab mus nrau thiab na tus no. Nyob pem no ces cov ho loj dhau ces lawv tsis tso, ho cov sib luag ces ho tsis muaj cov kam tso nrau tus no thiab. Ces kuj yog ib lub lais nyab no kuj tsis tau tso li thiab tus no na. Nyob hauv nkuaj xwb ces thaij tsis laib zoo li, nej saib pes tsawg lam saib. Hais tias tam sim no tus nyuj Aa no los nyob li cas lawm, los nyob rau sab qaum teb no ne ho los nyob rau qhov twg lawm yom. Muab thaij me ntsis nej saib tias los sab qaum teb no los nyob rau sab Npauj Kaub no na, nyob rau hauv lub zos Huab Xais Noib no yom. Kub zoo thiab yog ib tug nyuj uas nrau khawm qhov muag zoo kawg nkaus lawm tus no. Tus nyuj no zoo li no tab sis mas ntsia plaub lus lus tab sis mas mus tuav kiag plaub ntxhib tas zog na tus nyuj no. Ib pliag no kuv mam li coj nej mus saib tus nyuj npauj npaim kuj yog nyob ntawm no thiab, tus nyuj npauj npaim uas ib txwm nrov nrov nyob nram Phoo Xab Vam na. Pliag kuv mam li coj nej mus saib tias yog zoo li cas lawm. Kuj puav leej nyob ntawm tib tug tswv no thiab na, nyob kiag lub nkuaj kem ntawm daim ntaub xiav xiav no sab tod xwb thiab yom. Tsis kam tig los pem no ces ntshe thaij tsis laib zoo, ces kuv mam li mus sab nrad thiab. Mus sab nrad tab sis mas sab nrad tob tob nrad ces ho pom tsis qhav thiab, ces lam ntshe kawg thaij laib li no xwb thiab lauj. Ntshe yuav tso tawm tsis laib los rau nej saib. Ces lam saib li no hais tias los nyob rau sab qaum teb no ne ho zoo li cas lawm xwb na. Tus nyuj Cas Pas los yeej nyob ntawm tib tug tswv no thiab na, tus nyuj Cas Pas uas nrau swb nyuj Txwj Kim ib lwm thiab yom. Tab sis mas nyob ib nyuag qhov no tim lawm thiab ces ib pliag yog muaj sij hawm no kuv mam li coj nej mus saib tias tus nyuj Cas Pas ho zoo li cas thiab na. Tus no los yeej nrau nyuj Txwj Kim, yeej swb nyuj Txwj Kim los lawm thiab. Ho tus nyuj Cas Pas los yeej swb tus nyuj Txwj Kim los lawm thiab na. Ces lam thaij me no nej saib hais tias tus nyuj zaj liab no los nyob rau sab qaum teb no ho tseem zoo li no. Yog muaj cov phim los lawv yeej tseem tso nrau hauv npias thiab na. Tso nrau hauv npias los lawv yeej tso, ho txawm tso nrau ua si lom zem xwb los yeej tso na. Ces lam saib li no xwb na, tso tawm tsis laib ces ntshe yuav thaij tsis laib zoo zoo nej saib tab sis mas Muaj ib co lawv yeej pom pom thiab yom, ces kuv tuaj txog ntawm yawg ib zaug no ces lam thaij yawg ob tug nyuj rau nej saib. Peb ho mus saib tus nyuj npau npaim na.